Саха төрүт аһын аан дойду таһымыгар таһаарбыт Иннокентий Тарбахов үөрэнээччилэрэ Таатта олохтоохторугар биирдии бүлүүдэни астаан көрдөрдүлэр. Ол курдук Тыгын Дархан ресторан шеф-повара Константин Матананов чиир балыгы астаата. Сэттис халлаан ресторан шеф-повара Иван Решетников хатарбаны кытта убаһа этин буһарда. Оттон Муус Хайа ресторан шеф-повара Иннокентий Тарбахов сиэнэ Семен Тарбахов убаһа этиттэн тартаар оҥорон амсатта. Иннокентий Иннокентьевич эмиэ этээччи время от времени бу нууччалыы эттэххэ бириэмэттэн бириэмэҕэ кэмиттэн кэмигэр эн тугу билбиккин көрбүккүн тугу сатаабыккын дьоҥҥор хайаан даҕаны үллэстиэхтээххин диэн. Дьоллоох киһиннааҕынабын биһини бэйэтэ аны сиэтэ сылдьан кырдьык биһи билбэппит көрбөппүт эмиэ элбэх буолар. Ырааһы ирдиир аан бастакы хаачыстыбата уонна киһи вкусовой качествота сыты, амтаны үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Уонна түргэн туттуу, ыраастык туттууга наар үөрэтэр. Элбэх сиргэ сырыттахпыт дьэ. Омук сирдэринэн, туохха тыаҕа да буоллун, ханна да буоллун, ойуурга да буоллун, костюрга астааһын буоллун, холобур, ол оннук түгэннэргэ элбэх наар ырааһы диир этэ. Маастар-кылааска эдэриттэн эмэнигэр тиийэ барыта 83 киһи кытынна. Асчыт идэлээхтэр, дьиэҕэ астыыларын сөбүлүүр дьон, повар идэтин баһылыан баҕарар оҕолор ааттаах-суоллаах асчыттартан түгэни мүччү туппакка ыйыталаһан сүбэ-ама ыллылар. Сөбүлээтим аҕа баттын, баттышева тохтугунан даже тартар. Оно Онно элбэх тугу биллим аҕай. Саха аа ишибаевит. Он бирис класска бүтүрөхкүнэ тоққа барарыкынан кырастыки коракка үрүнэ. Ханныкка? Тарбаахыт атынан. Илэ харахпытынан сыттаан, сымардаан, амсайан барытын көрдөхпүт Ону булана телевизорга көрөр курдук буолбатах була, конечно. Уонна били кинилэр үчүгэй боростуойдук быһааран, бу повар да буолбатах киһи боростуойдук өйдүүр гына быһаардахтара дии. Уолаттар наһаа үчүгэйдик тутталлара-хапталлара кырдьык наһаа үчүгэй. Бу курдук атын омук аһынан үлүһүйбэккэ бэйэбит төрүт аспытын өрө туттахпытына чөл туруктаныахпыт, омук быһыытынан сайдыахпыт диэн шеф-повардар санааларын тиэртилэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.